Ilulissani pinaveersaartitsisut sapaatip akunneqartitsineranni Arctic TV-miit malinnaaffigaarput. Uanilu sammineqartoq susassareqatigiinneq aammalu ikiaroornartoq akuerinngilarput malinnaaffigaarput. Aallaqqaasiinnitsinnut periarfissaqarputit. Peqqinnerulernersoq ajornanngilaq, timivik qanoq atornera nerisartakkatillu eqqarsaatigisarakkit. Peqqinnartumik inuuguit nalinginnaasumik nakuussuseqarlutillu nukissaqarnerussaatit. Peqqinnarnerusumillu inuuneqarnissamut aqqutissaqartuaannarputit. Eqqarsarluartaarput. Meeraq inuusuttuaraq imaluunniit inersimasoq. Uagut maani illoqarfitsinni taanna susassareqatigiinneq immaqa massakkut qimakkiartulersimavarput. Siuliini naleqqiullugu, ilaa siullermik oqarfigisarpugut taamanna iliorneq. Massakkut taanna immaqa maqaasivara meeqqanut uagut oqarfigisarnikuuvugut taamanna iliorneq ajorpoq. Ila soorunalimi akuersaartarparput aamma ilaanni naalagittarparput. Aap, taanna eqqorpoq, susassaaqatigiinnermi taanna ilaasorujussuuvoq. Inersimasutut tikinappalaarlugu meeqqat oqarfiginissaat. Taanna ullutsinnut eqqorpoq annertunerusumik saqqummiunnaarnikuuvoq ajoraluartumik. Inuup allap inersimasup meeqqat takugunik eqqunngitsumik iliortut immaqaluunniit kukkulluni pissisilersortoq tikinappalaarlugu oqarfigineqalaarneq. Taanna immaqa atorluarnerulaartuutsigu ullutsinni iluavissagaluarpoq, soorlu arlallit taama oqarfigituaangatsigit, meeqqat allat ilaat inuit oqarfigigatsigit arlallit immaqa akipiloortarput illuassarinnarmik naalagaanngilatit. Immaqa taanna oqaaseq inersimasuninngaanniit atunngippallaarsimavoq uagut, taanna eqqorpoq. Taanna susassaqatigiinnermik inersimasutut meeraq tikinappalaarlugu oqarfiginissaa, taanna immaqa tassa atornerulertariaqarpoq inersimasutut. Aatsaannguaq oqaatigineqartunut akunniliukkusuppara uanga massakkut eqqartugassara, silaannalersuineq inooriaatsinik ileqqunik periaatsinik eqqartorneqallatsiartut inuit qanoq periarfissagut oqaatsit tunngavigalugit nammineq meeqqatsinnut, meerartatsinnut, inersimasutut nukilaaffigisinnaasagut. Aammalu tapersersoqatigiinnginnerput inuiaqatigiinni eqqartorneqarpallaannginnera. Uanga nalinninngaanniit massakkut ilissi nalissinnut taavalu kinguaariit tullitsinnut ukununnga. Assigiinngitsorujorujussuarnik pisoqarnikuuvoq. Imaapiluma oqarfigigaanni qillera snedkerpinnis. Anaananngilaq ila. Akilillit so. Soorlu atsitialu meeraanut nalaanut arlaanut oqarfigigaanni ataqqinnilluta inersimasunut utoqqarnullu tusaalluta taamaatittarpugut ila taanna aamma ataqqinninneq tassani inuiaqatigiit maani siammarneranitsinni soorlu, qanoq, siammarnikuuvugut taavali ilaqutariarikkaarluta inissimanerulernikut ila atsitigalugu, Upernaviuminngaanneerpugut, Upernaviup meeraanermut nalaanut qilaluortoqarani illoqarfimmi ila sitsamkaal nattattariartiittoq taamani eqqaamasakka. Taava maani ullutsinni maani killinnitsinni ila qilaluortoqarani soorunami akeqartut tamarmik taavali, noora sunaaffa pisaqarsimavoq soorlu ila taamani ataatsimoornerineq taavalu ullutsinni ilaqutariarinngortut inissisimanerat aamma taakku oqaluttuaqataagami susassareqatigiinnitsinni meeqqalli qanoq qisooriartaasaat soorlu meeqqat. Imatut aamma inuusuttuartoq soorlu aqqusinermi pujortarput. Taamanikkut uanga 14, 16 ukioqalillunga toqqortorlugu pujortartarpunga ila kanngigiga imaluunniit pujortaqqusaannginnama. Taava maani ullutsinni kisianni akisussaarnerujussuuvoq. Angajoqqaat meeqqanut tassami akisussaarneq aamma taama assut. Suna tamarmi nipilersueqataanut. Annertunerusumik itisilinngikkaluarlugu ikiaroortartup taavalu aamma atuivallaartup avatangiisai annertoorujorujussuarmik misigissutsikkut sunnertissimasunngortarput. Taamaammat ullumikkut assigiinngitsut aporfigisinnaasagut ilaqutariit iluanni oqaloqatigiissinnaanerit, annertunerusumik isumasioqatigiissinnaanerit ingiaqatigiinnissanut ajornakusoortorujorujussuusarput ikiaroortartumik avatangiiseqaraanni. Pinngitsuuisinnaajunnaartunik angajoqqaallit. Meeqqat ullumi eqqartukkagut illit oqaasissaqanngilatimmi oqaluttut. Qanorluunniit inersimasoq eqqartorneqartoq susassaqatigiinneq qanoq annertusimatigisoq illoqarfimmi pisaqartoqarpat, peqatigiinneq, piginneqataasutullu ussiisinneqarneq pinngitsoornani ullumikkut atunngitsorujorujussuuvoq ikiaroornartup tumut akissat. Imaluunniit avatangiisinut akulersuunnernut annertoorujorujussuarmik annikilligaluttuinnarami silarsuaa taassuma inuup avatangiisiminut sutigut tamatigut sunniinermi annertoorujorujussuarmik suneqarsinnaannginnermik imaqalertarami. Taamaattumik angajoqqaallit imaluunniit inersimasortallit peroriartorsimasut atuisunik annertuumik meeraatitaannginnermik kalitaqartorujunngortarput. Kiinnakkut malunniutit taanna ilaqutariit iluanni atuisoq iserpat, annuppat illup iluani qungujuttoqarsinnaanngilaq. Iserpat nuannaarluni, nuannanneq ingasaatilaarlugu nipiliorneq. Taakkua kiinaq malunniutaannaanik allaat aqunneqarput. Taamaattumik tupinnanngitsumik pissuserluutit taavalu aamma inoqatinnut nalliginnissinnaanerit imaluunniit inersimasut allaat angajoqqaaminninngaanniit, angajoqqaaminni najugaqartut inersimasunngornissaq tikillugu nammineersinnaanissaminnut nukissaqanngitsut. Angajoqqaatik utoqqaliarsaartut, utoqqalilertut arlaannik aporfeqalaarsinnaanerinut ikiuukkumatunertik ipararsinnaannginnerat angajoqqaamik inooqatigiinnerannut. Kinguneqarsinnaasarput allaat najugaqatigiinnaraat. Tamakkua nalinginnaasumik pissusissamisuunngitsut, inersimasutut pissusilersornerunngitsut. Uani qulequttat ullumikkut eqqartukkatta annertoorujorujussuaq tassa imarisaa qanilaarneq ilaqutariit iluanni annikilligaluttuinnarpoq. Aasiilli massakkorpiaq mobili eqqaaneqarpoq. Nuannaarluni, pulaarluni, iserluni, nilleq illup iluani, tassa tamakku pilersittarpaat. Pilersitaasalu aamma angisoorujorujussuit susassaqatigiinnermik nalimmassaasinnaannginnerup tassa immitsinnut uparuartuunnerluunniit annertunerusumik inersimasut merserilernikuugatsigu. Saqqummiinermi ikiaroornartoq akuerinngilarput pillugu aamma gruppit saqqummiisinneqarput. Aluu tamassi, uagut uani issiaqatigiit klubbimi sulisuuvugut inuusuttut sullissisut pinaveersaartitsisut. Taava eqqartorparput inuusuttunik sullissisoqarsinnaasarpoq aamma atuisuni. Uagut soorlu atuisuunngitsuusugut atuisuni ajattuilersarpugut. Uffa ajattornagu Tikilluaqqusinnaallutigu ajattuini taanna pinaveersaartinniarlutigu aamma. Taava sulisuuniaraanni napparsimaveqarfimmiit, politiiniit napparsimaveqarfimmiit kommunimiillu puisitaa issaq taanna aamma anguniarneqarsinnaanersoq. Uaguugassami pinaveersaartitsisuusoq tassami. Taava aamma pikkorissartinneqarnissaq akuliiqat sulisut ilutsinni soorlu klubbimi, klubberådeqarpoq tamakkua aamma peqatigalugit suleqatiginnissinnaanngorsi uagutsinnut tamakku. Taava aamma atuarfimmi saqqummiisarnissaq pinaveersaartitsisuniuk taanna immaqa ingerlattarsimanngikkussiuk tamakku. Uagut nerrivigeqatigiinni imatut siunnersuuteqarpugut nalunngisaqarutta politiinut aamma una peqqutaatinnikuuarput una toqqaannarlugu pisuutissinnaanngitsugu kisianni uani peqqutaatinneruarput nalunngisaqarutta assersuutigalugu ilaa uagut akissarsiakkuaraagut 100.000-inik oqarutta taama. Kisianni ukua suliffeqaratik millionilikkaanik peqarpata soorunalimi arlaatigut ilaa Skattedirektoratimut oqaatigineqarpoq taava paasineqarsinnaanngussaaq. Taamaattunik angussisarnissarput allapparput. Taava angajoqqaat akisussaaffimmi annertunerusumik tigusisariaqarput. Soorlu unnummut una pinaveersaartitsisunut akuuneq taava suleqataavoq. Taava Lokalradio TV-llu atorlugit ilissi siammarterisinnaaneq taanna immaqa aviisi imaluunniit lokalaviisi atorlugit peqataatitsinerusariaqassuusi. Aamma taava qaavaqqut lokal TV-kkut lokalradiukkut atorluarnerusarnissaat. Aamma erfaanaqarpoq una ilaqutariinnik katsorsaaneq ingerlanneqartartoq aamma siammarterluarneqarnissaa oqariartuutigilluarneqarnissaa sunaana imaalitinneqartoq tassani. Paasititsiniaannarneq annertoorujussuarmik ingerlanneqartariaqartuaannartuupput. Soorlu aamma eqqaavaat qaqingaanni, atuereersimagaanni, atuiunnaaraanni, suunuku ajunngitsunngorsinnaasut, soorlu Riiaami eqqaallatsiagai, piffissaq sivikitsuaraq ima annertutigisumik taarsimavoq, biilitaarsimavoq aasimuinnaq. Soorlu tamakku ajunngitsumik saatitsinissaq. Atuarfiinni aamma meeqqat angajulliit saqqummiisarsimapput kisianni angajullernuinnaq. Immaqa aamma oqariartuutigisinnaallutigu meeqqat qanorluunniit ukioqartigigaluarpata aamma akuutinnissaat aallaqqaataaniilli. Ikiaroornartoq sivikitsunnguamilluunniit atorlugu qassinilluunniit ukioqaraluaraanni eqqaamasassanik puigornermik annertoorujorujussuarmik qalipallattarpoq. Imaluunniit piginnaasap annertoorujussuit taassuma inuup atuisup aporfigisinnaasagaa tassa atuinngitsunik avatangiisilersorneq ilisimajunnaartorujussuusaramiuk ukiut ingerlaneranni. Imminut akisussaaffiginani mattukkaluttuinnarluni. Taavalu aamma ilaqutariinnut akuunani utoqqatsissutissarsiullaqqittorujuulluni. Tamakku assigiinngitsut taassuma inuup imarisai makkuninnga avatangiisaasunut sunniuteqalertarpoq. Tassa pinngitsuuisinnaajunnaaqataaneq oqaasiinnaanngilaq. Pinngitsuuisinnaajunnaaqataaneq ikiaroorajoqataaneq misigissutsikkut napparsimaneruvoq. Amerlanerit makkuninnga takussutissaqartissinnaasarpaat. Atuisumik ikiaroornartumik illoqateqaraanni inersimasoqatigalugu imaluunniit inuusuttuulluni, inuusuttuaraalluni, meeraalluniluunniit. Pissuserineqartorujunngortarpoq allat, inuit allat akisussaaffiinik tigooraasorujussuanngortarput. Taassuma inuup akisussaaffimmik tigumminngitsup silaannalersuutigilertaramiuk ikiortariaanini nammineq nalugamiuk akisussaaffinnik arsaartuisorujunngortarami. Taamaattumik silaannaqasiutiinnarneqartarpoq. Avatangiisinik aqunneqarusunnginnerujussuaq ilaqutariit iluanni inuunerulertarpoq. Allaat nammineq inuit ataasiakkaat taakku inoqatiminnut aqutsisorujorujussuanngortarput nalinginnaasumik nammineerlutik nalimmassarsinnaanngisaminnik. Pissutigalugu kanngusuussineq ikiaroortartumik imaluunniit ikiortissarsiorsinnaannginneq ilaqutariit iluanni ersarittorujunngortarami. Sorusukkunnaarnerat, aliasorujussualernerit, peqqarniittunngorsinnaanerit, taakku tassa pissuserluutit annertoorujussuarmik ilaqutariit imarilertarpaat. Nalunngilarput nunatsinni immaqa ajornartorsiutit amerlasoorpassuupput, kisianni ilumoorami nuannersumik aamma saatissagaanni inuit nuannaartorisat amerlanerit ersinnerusariaqaramik Kalaallit Nunatsinni. Nalunngilagut meeqqat nuannaartorisaqartarput arsartut, nipilersortartut, tusaamasat, qiviarutsigit inuunerat, immaqa atuipiluttuupput taakku aamma ersinngitsumik ikiaroorajuttuusinnaapput, imerajuttuusinnaapput, kisiannili pikkoriffeqarlutik allatut. Kisianni maani nunatsinni timersortartoqarpoq arlalinnik aamma timersorneq ajortunik inunnik ingerlalluartunik, taakkuupput immaqa aamma atorluarnerusinnaasagut uagut Kalaallit Nunatsinni maligassiuisusut. Nunarsuarmi soorunami nuannaartorisaqarsinnaavugut, kisianni uanga isumaga immaqa ingattajaarluta allaat meeqqagut nipilersortartunut imaluunniit arsartartunut tamakkununnga nuannaartoritippallaarput, kisianni nunatsinni pisut ersarinnerutissinnaagutsigit isumaqarpunga alliartuutigisinnaanngipput uagut, uagut kalaallit oqartarpugut pinngortitarsuarput, nerisassaatigut, sorparujuit, taavalu uagut nipaannermut immaqa aamma oqallinnerugutta ilumoorpoq aamma taanna uatsinnut avitseqatigiilluta uatsinnut kaammattoqatigiinnissaq taanna pingaartorujussuulluni. Aamma nuannaarutigivara peqataasunik oqariartortoqarmat, soorlu klubbiminngaanniit takkussimasut aamma ilumoorpoq, anguniakkatta ilagivaat ukiukinnerusunut saakkiartorsinnaasariaqartugut tassanngaanniit aallartilluta. Tassa paasisagut imaapput kingulliit Qaasuitsup Kommuniani inunnik isumaginnittoqarfimmi aqutsisuusut tamarmik ataatsimiinneranni peqataanikuuvugut, paasisagullu imaapput qulaaluanik allaat ukiullit atoqateqartalereersimasut, tassa siusippallaaqaaq. Qulaaluanik ukiullit ikiaroornartunik atuisunngorsimapput, ila suli ukiukilligaluttuinnarput. Inatsisillu oqarlutik qanoq. Taamaammat innuttaasuninngaanniit kommunimut Naalakkersuisut Inatsisartut tamatta attuumassuteqarnerput taanna qanuttut uatsinnut ikorfartorsinnaanerput suleqatigiittariaqarpugut akimorluta. Meeqqat inuusuttuaqqallu oqallorittorujussuugamik ullumikkut, soorlu oqaasissaqanngilatit qanoq tamatta tusaamagaaratigut assersuutigiuaannarparput meerannguit oqarfigigaluarlugit taanna oqaasii atullaqqittorujunngortaraat. Naalagaaniartorujorujussuanngorami meeqqat. Soorlu oqartunga aamma perorsaanermik aallaaveqarpoq imminut tunniutiinnajaneq. Meeqqat inuusuttuaqqallu ingerlaannaavillugu malugisaramikku qanoq inersimasut nakkartikkuminartiginersoq. Sutigullu aamma atorluarsinnaallugu naaggaarneqarsinnaannginnini imaluunniit maleruutiinnarfigineqarnini. Pissutigalugu atuisup marluullutik aappariit atuinngikkaangata atuisup sunniinera oqaasertaqarpallaanngikkaluarpalluunniit aappaasup maleruutiinnarneranik illup ilua silaannalersorneqalertarami. Taamaattumik peroriartortut taamatut inissisimasunik assigiinngitsutigut oqaluukkuminaallutik, nassuiaakkuminaallutillu imminullu naalagariniarsaralutik pissusilersortorujunngortarput. Atuisup illup iluani, illup iluata silaannaa tamatigut aqutarivaa, taamaammat pingaaruteqartorujorujussuuvoq avatangiisaagaanni atuisumut assigiinngitsut ilisimasariaqakkat makku qaammarsaanerit aqqutigalugit orninneqarnerulernissaat sulissutiginissaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Pissutigalugu ikiaroorajuttup kisiat ajornartorsiutiginngilarput ullumikkut. Ikiaroorajuttup aappaa meeraalu suli taannatuut atuisutut misigissutsitigut ajornartorsiuteqartigipput. Kisianni tassa qujanartumik ukiuni kingullerni taanna oqaloqatigiinneriaaseq aallartinneqarmat, socialit aqqutigalugu nalunaarsorlutik. Aammalu 2002 kingorna tassa imaappoq annertunerusumik maani Ilulissat illoqarfiani miljøarbejdereqalermat, miljøarbejderit peqatigalugit aammalu taamanikkut atuarfimmiit oqaloqatiginnittartut kontaktpersonit atuarfimmit taakku aqqutigalugit nalunaartarneq annertunerusumik ingerlatsiornikuuarput. Soorunatigut makkua perulluliornerit allat imaluunniit meeqqat inuusuttuaqqallu pinerlussimagaangamik isaasalerlugu taamaallaat politiit angajoqqaat annertunerusumik ilisimasarput. Taakkullu miljøarbejderit aamma atuarfimmi attaveqaataasut taamanikkut pilersinneqarnerat kingorna tamarmik taakkua aqqutigalugit pisortaqarfiit suleqatigiinnikkut ilisimasalernikuuaat kikkut arlaatigut inatsisitigut ima uniorpasitsisimanersut. Taamaalilluni taakkua aqqutigalugit susassaqatigiinnerit ingerlanneqarneranni nalunaartarneq una annertunerusumik meeqqanit inuusuttuaqqanillu ikiorsinermut pillugu Inatsisartut inatsisiliarisimasaat aallaavigalugu nalunaartarneq annertusinikuuvoq uagut suliffeqarfitsinniit tassa politeeqarfimmiit. Taanna qujanartorujussuuvoq, nalunaartarneq ingerlalernerat aammalu neriuppunga ukiuni aggersuni taanna annertunerusumik iluaqutaalerumaarpoq. Ingammik taanna angerlarsimaffimmik perulluliornerup kingorna oqaloqatiginnittarnerit aamma taakkua arlaatigut inuiaqatigiinnut aamma ilaqutariinnut iluaqutaalerumaarput. Tassami kisitsisit qiviassagaanni nunatsinni nakuusarnerit, toqutsisarnerit aammalu angerlarsimaffimmik perulluliornerit annertuallaaqaat. Meeqqat inuusuttuaqqat nammineq illit inersimasutut misilittakkanik ersarittunik oqaloqatigikkit, oqaluttuutikkit. Aammalu aningaasatigut atuisoq tapersersornaveersaaruk, atukkernaveersaaruk, tapernaveersaaruk, inuutinnaveersaaruk, nammineertinniarsariuk. Ikiortarialinnik takuguit nukittorsaaneq atoruk. Tassani eqqaamaqqeqqissaarlugu ilinnut paarissagavit. Pissutigalugu ikiorniakkat imminut ikiorsinnaanngilaq illit ingerlalluartuunngikkuit nukissaqarlutillu. Taannatuut inuunak takutitsisinnaanngikkuit annertunerusumik nukippassuit atuulussinnaannassuatinngooq.